Banyak orang lupa daratan, bila dirinya di dalam kemewahan, lupa segala asal usulnya. Dia diciptakan Allah yang Esa, lupa segala asal usulnya. Dia diciptakan Allah yang Esa. Sadarkah dirimu kawan-kawan, hidup ini hanya bagai titian. Manusia, hidup ini hanya sementara. Rambut mulai berubah, pendengaran mulai kurang, mata mulai berkurang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Oh segera tiba pulau pelitan dari sila nama bangga kaini jamuan salero ana dimakan antara kak ditanimu anda menangakan aku buat masa labarasu dimakan aku buruan ninda labarasu di tangan labarasu di bibi asyik tapi jawan joko di kami salaku undangan kanda biasu kami berikan oh minta biasu kami palakukan joko nalai bapak tak tasimuni ninda bapak tani bari sabanung ko kanda kami bari oh sabanung ko pintan kami kupura terati yang modeli ratu kupura pamunyai nagite kau kurang aku
Semoga aku kurang tapagauli sebab itu katanya kami dari natu duduk tinggi anta talite tabalakangi jemaah kami dibani sebuahnya lagi kacidang darami sidang ko bakanda di tabunan mani oh tabu tibaro nada dori kami jangan menjadi opek dan puji bakanda lama sarato joroti cuma nasi di pihak kami sama tode onde juga do semua lagi kesidang rapi itu jemudu kadangnya kita dan datang dari jauh dan datang dari dekat main pun mana kayaknya sampai oh anda mendengarkan cerita silawat jula apa do ini tampil kami iona barampe sinar barapi jobana arjuna kala samudapi aku silawat barapi lama sangi lagu tak ada buat hadapi suara ladak parau lama bunyi belik lain di tubuh lama nangis-nangis adik damang saling murubai dola tak sumbe orang ini tu ladadapi dengan bismillah
Yo te querré que en el
kebanyakan umat lara iyo di zaman kini. Indah ialah di kana hidup mereka mati. Nyawa dikoputui, nyawa pun diganti. Hidup kalau itu nalah sampai mati. Kapan orang baik, kaya dan putih ada hitam. Hatiku nenyo da iyo indah baladi. Tunan banyak, sangke tunan kuning. Awak nan bayar, orang tunan buli. Sekian yang mana dulu dari kami baru sinar berarti nanala ikut namonyo. Kini nalaki ku puno de masonyo masuk laku tiku di kami baru. Pinon ton di pandang laba tambah ramiju. Adunan ku, adu denan mudu, adu na anak unyila manyale pudu. Adu na bujang de adu na jomlo. Adu na gati de adu pulo na jando. Onde batu de barakuang malam nanio memeriata. Onde sabanya tigo baleura. Ala ionan de berlangsung. Allah sana sayo de nyokulu manyarakan hadiah sabantaku. Nalai mandape ode hadiah ala mandape de peresnyo. Semoga nanio ede ilmu de nadape bermanfaat de anado. Olah di malam nenyo kini acara iyo masilawa edula. Iyo dipanggil tukang masilawa edu pasal tukang de curito. Onde silawa yola dipanggil kini nan albojo sayo. Kalau ki bola dini main bola piala dunia kaduyo. Odeng anak bulando. Akilah seberat yo kaduyo. Kalau limpir tak inge metison mangigi pangkat talingo. Tapi kalau tison tak hati hati limpir lagi hati juga. Apa itu iyo nala misal kaman jadi iyo la umpamo. Mari sama-sama disaksikan acara desa malam naik. Jangan anak iyo demewarkan kesempatan nelo orangku.
apalagi anak cara gitu. Memang pada malam nanko lai dikunjungi oleh Bapak Ketua DPRD Nangga Asemo Dewadanyo. Yaitu Bapak Nopi Irwan Ajano Bapak Sudarmono ada iyo de Bali ya bantu Bapak Sudarmono kalau yo tibo yo kupia hanyo mirip bintang film Yorano Karno. Mirip Chuck Norris fotonanya. Adang yo bantu yo si Sarul kana adang nadi bantu Amitabh Bachchan. Mirip yo si Salman Khan mirip Ranjit Singh Raituna. Sepaka yo denan denyo kini baliau lai tibo. Memang yo dake yo masyarakat degi yo di batu bara kumanangko. Terima kasih yo banyak-banyak kami ucapkan dan terima syukur. Iyo akan lagi hadiran Bapak yo pada malam nanko. Di karena acara malam kini manurui kabayo de barito kasuo pitua urang tuo kana ado yo de mangato sungguh pun kawe yo kito bantu ikan di laut diadangnya sungguh silawat nanti ado kan bangunan bana tujuannya di sambianan kito yo de berhiburan dan pembangunan yo jalan jo dari Bapak Nopi Irwan kini lamanya lek puluh ampotnya. Memang kalau iyo denyo kini ayo kalau yo lagi giro dak paralu iyo banyak-banyak. Onde kami yo ditarimo kalau indah yo 5 juta 10 juta kami tarimo. Apa itu iyo edenyo bana najono kalau yo lagi kiro ay untuk iyo edemo sola mesirkan yo ado pulo sambia iyo beko pak kapulang na tukang silawai sale ikan pulo. Indah paralu iyo banyak-banyak cukup untuk sabulan de balanyo. Mia dari sinar de barapi walau pana iyo arjunanyo. Karano iyo Bapak Adewan oranan arif bijaksana. Oranan iyo dekan tahu dirantiam kamanan cucu amato. O tahu yo ladidan iyo akan demanimpo. Semoga iyo Bapak Adewan sehat-sehat aduan ayo. Itu banalah doa dari kami pada malam itu. Oh deba anak panjang. Sukses jo dalam kinerja.
saat pintu tiba di kapalo. Oh ini di umum yo de kanabana melalui iyo corong naiko. Ada di lokasi kita naiko. Nan masih iyo nongkrong juga. Di dalam yo de pana kami iyo lagi muko kaco. Oh biar di dalam nan babada. Oh di dalam balik positif. Oh ada di dalam yo pakai sangguan sagadang yo roda oto. Kapado iyo nana ayah lo kapado yo bapu sadang mangoco kopi bagulo walau minum yo kopi cino oh biar di dalam main koa atau pemain batu domino. Agak panas capek yo anda datang batu giro anda lena tibo. Oh dari sinar para pinan di langkah para tamu. Batu baratung naiko
yo de bahilo Eka semula kami bari di kumpulan sidang bersama. ado irama yo de nyodang dur ado irama de opopnyo Aduh ini ramanan deko sidang irama gambuskan layano. ado irama yo lake roncong sario salamanya le bulo Aduh ini ramalana India irama baratkan layano. kalau irama yo orang barat yo sneo de judulnya Aduh ini ramanan kurang Jepang. Aduh irama de kurang Cina. ini irama Depok Mina kalau kandanan mudo-mudo onde eko iyo saleronyo irama raminang yo irama nan maibo tapi osana ninya ini baeko mangari esi sumu iyo sampai tahun lah denai nanti aku mau siram patanyo pagi tapi aku nanti jadi kopak dewan mau siram hapi dimakan de Indo Ajawi tapi aku nanti jadi kopak dewan de ulah corona nang ujang ndak jadi babini Maka pinangan orang nan batarimu tak itu kami adiak kamano bila dinakala belum rasa jo Tantulayo tak itu dinantara Bamulo cintrom tumbuh di hati Iruh bajanji indah kabar laki-laki Tapi aku nanti jadi kopak dewan
Roi lalari kawin yo toke jawi. Tapi aku tak jadi ini. Kapan apa dia hati didutoi. Itu irama popi nama dari kai sinar barapi. Samo dia kini mungko sidang mengalami. Iyo sebagai ibu dan lane pemuda jo pemudi. Iyo gini to kandakan. Akapana arjuna la orang bari yo de banamo. Ai tolong la semua la dengan lesa sodaiko. Oh irama la de nyo ini la de nana sodayo de la jato. Ai kalau jujur nyo ta jujur sangka abahamo. Oh karano onyila di hari sanjolaiko. Oleh kate kapaut la de nana karyo bahasonyo. Oh magano la de magano la ta jujur sangka abahamo. Ai po ami ne bila lang la kupu manoki ala 10 hari la da pegota sa kadang kutu. Ai po ami ne bila lang la kupu awak lain ababi ni armatura gonda akatuju. Oh magano de magano la ta jujur sangka abahamo. Magano la de magano la ta jujur sangka abahamo. Akan iko de na babiti kau bilang udah sayang. Akan iko de na bagari kudu ada kau longkang. Oh magano la de magano la ta jujur sangka abahamo. Ai po ami de bila la kupu marantau katana jamila da pe bini orang kubu. Ai po ami de bila la kupu anya ajor ko katamba bini la da pe bini na bantuan tu. Ai po ami de bila la kupu de ulah familia bini oda pe bini na bagi palsu. Oh manung sangka bahamo. Ai po ami de bila la kupu pak dewan ko katambah bini dibori kapaloyo pasa pintu. Itu irama minang la dari kami yo de baru sinar la de barapi de la iko yo de namonyo. Kami pinta
laka inya di siku. Alaisan muhalaka hadir lalu kasih lagi tunaiku. Onde kini di kanak-kanak agar ikan itu. Ini tukulah narada doni lagu sero. Delai sambi ayo de bakanda onde yo bala bueju. Kalau de pak dewan niko saleronyo. Iramanya ini irama luar biasa. Maalung rabatu baragu ho banyak perantau ke mano-mano. Aduh rantau pekan baru Jambi Palembangnya mungkin ada. Aduh perantau kacau onde kini ko. Ini macam tapi tinggalnya. Aduh tinggal di Ciledug, di Cibubur, aduh pulau. Aduh tinggal di Cilontong, di Cikapek, di Cikatupek, di Cimiso, di Ciayam mungkin aduh. Aduh tinggalnya di Cimanis, Cipahit, Ciasin, Cipedas, Ciambar mungkin ada. Biar tinggal di Tanjung Klenang, Tanjung Priok, Tanjung Kuali, Tanjung Kancah 20. Bukan sidoyo, jual pisau kaisisnya di balkonjo. Oh saiki ya mas dewe-dewean. Oh saiki ya mas dewe-dewean. Ojo lali lebih piye, Ojo lali piye-piye ora kolom apa-apa. Kolom apa-apa. ojo lali amat nanti ya. Saking jawi kamas jangan dilampong-lampong Aduh nyai kok melampang mau kamar. Mingkur Raden Sontolya cuma no prajurit Gotot Pocong. Raden lagi tiang pun di kamas, tiang listrik dah apa-apa. Itu iyo iramanyo adik kami lah baru. Dari sinar bapi ikut namanya. Allah jo irama la dene kene, jo irama la dene kono, ko aratinyo antah apu-apu. Di kami padu indah tahu artinya. Tapi saya kalau saya gete lada indah nana apu-apu. Sebagai nada hiburan lain anda jago mano. Iyo ibarat balada. Nana ibarat iyo de bajalan lada jauh apa kilo-kilo. Apa coba dikira latara bidida do nene lakarekan kami di kandang bunuh. Tolonglah semua saudariku. Ini dunia isu akhirat nene lamu dipakai kado-donya. Lamu dipakai kado-donya. Sekarang jalan leka saruno. Masalah padi di tengah sawah nene dimakan pipi si kurang bondo.
dalam bulu harotan badui. Eloklah elok mengaji tubuh nenek-nenek di dalam tubuh insan berdiri. Di dalam tubuh insan berdiri. Kain basah di bawah mandi nenek-nenek sudah mandi di bawah pula. Amal ibadah di bawah mati nenek-nenek bini dan kami dilamar orang. Bini dan kami mencari laki bujang. Rumah tangga mano iyo taga di pintu la kantu inyo de talendo akam puang buci jo sumani rami de anak to ilalang ataku de ini dah sampai sudah mendengar silawat tulang